Sebuah gudang berbentuk rumah tempat usaha milik Sumilah Heni, warga, Kelurahan Kebonsari Wetan, Kena angin, Kecamatan puting Kanigaran, beliung. Kota Probolinggo, ambruk terhempas angin dan hujan deras sekitar pukul 4 Kerja sore, bakti, guys. tanggal 31 Januari tahun 2022. Rumah tempat usaha kerupuk dan kuliner lainnya. Menurut Sumilah, dirinya saat pulang sempat kaget. Adanya rumah kosong di samping rumahnya, ambruk. Kerja bakti. Peristiwa tersebut, tidak ada korban jiwa, hanya kerugian diperkirakan 5 juta rupiah. Kanan rumah. Kiri. Kanan rumah. Kalau kiri kan bukan. Iya kemarin Baji kena kanan rumah. Kiri. Kanan rumah. Kalau kiri kan bukan. Kerja bakti, guys. Gua kata enggak Kerja bakti. Kondisi tempat kena angin puting beliung. Iya kemarin Baji kena kanan rumah. Kiri. Kanan rumah. Kalau kiri kan Berita ini dilaporkan Bambang Saleh, reporter News 1.